Çok sevdim, bir zamanlar seviyorum yine de. Alıp başımı gitmeyi yollar boyunca. Seyretmek bir bozkır akşamını camından bir otobüsün. Masal şehirlerine geçerken hızla. Çok sevdim bir zamanlar seviyorum yine de. Ürpertili sımsıcak tenini kadınların. Salmak serin sulara gövdemi. Düşüp gitmek peşine şiirin ve aşkın. Çok sevdim bir zamanlar seviyorum yine de. Var olduğumu düşünmeyi ürpererek. Karanlık bir odada küçük bir çocuk gibi. Yağmurdan ve yalnızlıktan ürkek. Çok sevdim bir zamanlar seviyorum yine de. Düşüncemi geniş ve sonsuz olanla birleştirmeyi, hırçın ve ele geçmezce atılgan, uysal ve usulcacık benim olan şeyi. Çok sevdim bir zamanlar seviyorum yine de ve hep seveceğim. Beynim ve tenim var oldukça bu dünyada, pırıl pırıl olanı her zaman bir güz diriliğinde, değişmez ve değişken olanı sonsuzca. Bir sabah tanıdık bir şehre girerken sıcak ve dost şeyler düşünür insan. Tanıdık bir yatak bekler sizi, bir çocuk yüzü gülümser anılardan. Dost şehirler, sevgili anne şehirler, nice acılar, nice mutluluklar yaşadım her birinizde. Delikanlı bir sevinçle sokaklarınızdan geçtiğim oldu, kederli günlerim oldu, aklımı yitiresiye. Sonsuz kareli bir film gibi yaşamım geçiyor belleğimden. Tekrar etmek duygusu her şeyi yeniden, yeniden. Bir sabah tanıdık bir şehre girerken hüzünlü, tuhaf şeyler düşünür insan. Sadece o şehrin değil, kendisinin de değiştiği duygusundan. Ben mi? Evet. Ben mi? Evet. Bir gün çıkıp gideceğim, kapıları, evleri, dergileri, hüzünleri bırakarak. Bir çiçek merhaba diyecek, hoş geldin diyecek dağ, orman gülümseyecek. Anımsayışların, bekleyişlerin, ümitlerin ya da ümitsizliklerin, hırsların, tasaların, yarışların kalktığı yerde, tam anlatının, salt anlatının kaldığı yerde başlayacak şiir. Hiç kimseye seslenmeyen, kendi kendine yeten, sadece kendi mantığı, kendi güzelliği içinde tutarlı. Ama halkın yaşantısı girecektir oraya. Çünkü yaşayan büyük bir şeydir halk. Deniz ve ufuk girecek. Karınca yuvaları, gökyüzü, kozalaklar ve köpük ve artık hasetsiz bir aşk. Yani sevişmek denizle, koşulsuz, ön yargısız, hesapsız. Yani uzanmak ve düşünmek binlerce yıl, doğan, ölen ve yaşayan şeyleri, doğumu, ölümü ve yaşamayı, yani dingin ve büyük olan her şeyi anlatmak. Ben mi? Evet. Çıkıp gideceğim bir gün, tasasız, gözyaşsız, geride bir şey bırakmadan ve bir şey beklemeden ileride, sadece yağmur sularından pırıl pırıl bir yürek, artık kendi kendinin anlamı ve nedeni olan bir yürekle. Küçük heyecanlara paydos, çünkü rüzgarla aynı yaştayım. Çünkü güneş kardeşim, bir ırmakla sevişmekteyim. Bana artık dingin olmak, bana yalınlık yaraşır. İçimde şiirin güzelliği, yaşamak sevinciyle yarışır. Güzeller güzeli ömrüm, sana git gide
sevdalanıştayım. Nice emeklerle dokunmuş bir ince, bir nazlı nakıştayım. Küçük tasalara, tutkulara paydos. Çünkü evrenle aynı yaştayım. Başsız, sonsuz, doyumsuz bir baş döndürücü akıştayım. Başsız, sonsuz, doyumsuz bir baş döndürücü akıştayım. Seni düşündüğüm zaman içimde bir çocuk bahçesinin kapıları açılıyor. Dünyanın bütün çocukları doluyor içeri. Seni düşündüğüm zaman ilkbahar gibi bir şey oluyor. Anlatılmaz bir sevinç kaplıyor her şeyi. Elimdeki kalem parmaklarımda şakıyan bir kuşa dönüşüyor. Masam bir güneş denizinde yüzüyor. Seni düşündüğüm zaman yalnızlık çeken sözcükler kol kola giriyor birden. Seni düşündüğüm zaman bir bulut oluyorum, uçmaktan başka bir şey bilmeyen. Sevgilimsin, kim olduğunu düşünmeye vaktin yok, yapacak işleri düşünmekten. Kalabalığın içinde kalabalıktan biri, gecenin içinde bir yıldız, yitip gitmiş çocukluk gibi. Sevgilimsin, ak dişlerini öpüyorum, aralarında bir mısra gizli, dün geceki tamamlanmamış sevişmeden. Sevgilimsin, boğuk aşkım, kanayan gençliğim, uçuruyorum seni çocukluğuna doğru. Kanatların yoruluyor, ter içinde kalıyorsun. Gece yanı başımda bağırarak uyanıyorsun. Her sabah el sallıyorum metalle karışmana. Sevgilimsin. Arasına bir kağıt koyup erteliyoruz aşkı. Otobüslerde ve trenlerde kaçamak yaşanan ve bedenlerimiz kana kana kanayamadan yan yana. Uçurumlardan geçerek gelirim sana. Delice uçarak gelirim sana. Unutup kederle bitenin nice kez merak merak gelirim sana. İçim şarkılarla dolup taşarken dilim dolaşarak gelirim sana. Aklım bir pazar yerinden karışık, gönlüm tepe taklak gelirim sana. Yeniden öğrenmek için her şeyi, bildiklerimi unutarak gelirim sana. Dünyaya henüz gelenden farksız, çığlık çığlık, çırılçıplak gelirim sana. Kopar diye beni köklerimden yine, uçur diye ey aşk, gelirim sana. Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar. Şaşırır denizde yolunu gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Avutamaz olur artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden, sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştı. Geceler boyu sevişmelerde. Binlerce yıl uzaklardadı. Binlerce kez
dokunduğunu ter. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kez dokunduğunu ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmişti. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişilikti. Yitik bir ezgisin sadece. Tüketilmiş ve düşmüş gözler. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır. Gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildi. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kez dokunduğunu ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmişti. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişilikti. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter. İyi günler sevgilim ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Bir hatıradır şimdi dalgın uyuyan şehir. Solarken albümlerde çocuklar ve askerler. Yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter. İyi günler sevgilim ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Yan yana uzanırdık ve ıslaktı çimenler. Ne kadar güzeldin sen. Nasıl eşsiz bir yazdı. Bunu anlattılar hep. Yani yiten bir aşkı geçerek bu dünyadan bütün ölü şairler. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter. İyi günler sevgilim ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Yalnızım bu ıssız Paris akşamında. Yağmur çiseliyor kapanık göklerden. Yalnızlığı daha da çoğaltan. Bir sığınak gibi dönerken odama, yaslı bir yürekle yepyeni kanayan. Yalnızım bu ıssız Paris akşamında. Bırakıp gitti mi beni şiirlerim?
Yitik bir gezginim şimdi buralarda. Köklerim nerede, kendim neredeyim? Bulvarlardan bir düş içinde geçerken, solunurken boğuk havayı metroda bırakıp gitti mi beni şiirlerim? Kahvede yandaki masada bir kadın, cigara üstüne cigara yakarak mahzun gözleriyle camdan bakıyordu. Mahzun gözleriyle mavi ve çocuksu. Teni ipek gibi beyaz ve duruydu kahvede yandaki masada bir kadın. Paylaşacak bir şeyimiz olur muydu? Birlikte çıksaydık o ıssız bulvara. Sicim gibi yağan yağmurun altında yürüseydik başka bulvarlara doğru. Cigara üstüne cigara yakarak. Paylaşacak bir şeyimiz olur muydu? Ne anlatır ona benim uzak ülkem? O başka köklerin üstündeki fidan, ben başka köklerden kopup gelen adam, kahvedeki mahzun mavi gözlü kadın, dudaklarında bir hüzün kıpırdanan, ne anlatır ona benim uzak ülkem? Paris'te bir şiir denemesinde, kendimi ve gördüklerimi, sesimi toplamak böylece yeniden, şuraya buraya dağılan sesimi, yüreğin tıkanan yollarını açmak, Paris'te bir şiir denemesi işte. Yine de o kadın, mavi mahzun gözlü, dudaklarında bir hüzün kıpırdanan, odur bu şiirin aradığı imge. Apollinaire ya da Baudelaire görselerdi, mutlaka bir şiir adarlardı ona. Yine de o kadın, mavi mahzun gözlü. Bu Paris akşamı hüzünlü ve ıslak, yalnızlığı daha da çoğaltan, böylece bir şiir kazandırdı bana. Daha doğrusu bir şiir müsveddesi, mavi mahzun gözlü bir kadın imgesi. Paris'ten, akşamdan ve ıssız yağmurdan. Paris'in hayalet banliyölerinde boğuntunun sessiz çığlığını duydum. Zamanın kanayan yüzünü görüp de, küskün bir çocuğun daralan içinden kara bir trendir zaman geçip giden, ağır kepengini indirirken gece. Haberim vardır bütün gözyaşlarından, çocukluğumun bir İstanbul denizi, el ediyor bana dar bir aralıktan. Arıyordum özgürlüğe giden yolu. İnsan yüzlerinde değil gökyüzünde. Arıyordum küçük beyaz bir bulutu. Boğularak uyandığım o saatte beni avutan o küçük bulut muydu? Bir aşk bile yoktu yıkan ve onaran. Bir aşk pırıl pırıl yağmur sularından, paylaştığım bir şey yoktu bu şehirde. Şiirin bittiği yerde başlayan ne? Çocukluğum muydu içimde sızlayan? Ve hayatın artık geçip gittiğini anlıyordum derin akan sular gibi. Kopmuş köklerimden çarparken rüzgarda, gece bir uçurum gibi başlayınca boğuntulardan çıkardım bu şiiri. Kimse yok, Akdeniz ağlıyor sadece. Garip ve yitik bir sonbahar gününde anlamların hızı biçimi aşarken ağlamaz kendi uçurumuna düşen, boğulan kendinin labirentlerinde. Sendin beklediğim bütün bir sonbahar. Yağmurlar inatla işlerken içime, gece gökyüzünde çınlarken yıldızlar, durdurulmaz yürek ürpertileriyle sendin beklediğim bütün bir sonbahar. Hayaller kurup duruyordum. İniyordum hüznün inginliklerine. Ellerimde ölümümü tutuyordum. Artık çok genç olmamanın kederiyle hayaller kurup duruyordum. Aşkın kapısını aralayınca sen, zamanın karanlık ırmağında yüzen çocukluğumun o ıssız güneşine, aşkın kapısını aralayınca sen, yeni bir öz su yürüdü sözcüklere. Dilsiz bir kuytuda ölüyordu şiir, yetti parmaklarının bir dokunuşu. Geleceği birdenbire duyumsamak, birdenbire duyumsamak varoluşu. Dilsiz bir kuytuda ölüyordu şiir. Sendin beklediğim bütün bir sonbahar, başlamadan bitmiş bir aşkın hüznüyle, gece gökyüzünde çınlarken yıldızlar, yağmurlar inatla işlerken içime, sendin beklediğim bütün bir sonbahar. 1984-85 Paris'te sürgün yıllarında yazılmış şiirlerdendi. Durdum
baktım arkandan sen giderken. Durdum baktım arkandan sen giderken. Bana bir hoşça kal bile demeden giderken. İnsan neler duyar anladı o zaman. İnsan neler duyar anladı o zaman. Can alıp başını bedenden alıp başını giderken. Can alıp başını bedenden alıp başını giderken. Durdum baktım arkandan sen giderken. Hapishanede bir sabah türküsü. Maltepe askeri cezaevinin avlusunda, sisler içindeki büyük adanın karşısında oturmuş yazarım bu şiiri. Eylül başlarında bir cumartesi sabahı, lodos titretiyor ağaçları, yağmur geceden yıkamış çiçekleri. Gökyüzü mavi, bulutlar beyaz, ardından baharın geçti koca bir yaz, hapisteyiz hala ve güzün ilk serinlikleri. Avlunun dört yanı dikenli teller, tellerin gerisinde nöbetçiler bekler, kapanır uykusuzluktan gözleri. 10 gündür çocuk sesi duymadım, özledim baba deyişini kızımın, özledim beni görünceki sevincini. Hayatım benim, 40 yıllık hayatım, seni başarabildiğimce dürüst yaşadım, içim burada da pırıl pırıl şimdi. Geçer güzelim, bugünler de geçer, sökülüp atılır dikenli teller, koparır halk bir gün zincirlerini. Bir çocuğa layık olmak. Çoğumuz yetişkin yanlışlarızdır aslında. Katı, güvensiz, kibirli. Çocuklar yaşar yanı başımızda. Geleceğin gözü pek öncüleri. Masum bir meraktır taşar içlerinden. Yanıtsız çoğu kez ve hazır bağışlamaya. Soralım kendi kendimize bazen, layık mıyız çocuklarımıza? Bebeklerin ulusu yok. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu. Bebeklerin ulusu yok. Başlarını tutuşları aynı. Bakarken gözlerinde aynı merak, ağlarken aynı seslerinin tonu. Bebekler çiçeği insanlığımızın, güllerin en hası, en goncası, sarışın bir ışık parçası kimi, kimi kapkara üzüm tanesi. Babalar çıkarmayın onları akıldan. Analar koruyun bebeklerinizi, susturun, susturun, söyletmeyin, savaştan, yıkımdan söz ederse biri. Bırakalım sevdayla büyüsünler, serpilip gelişsinler fidan gibi. Senin, benim, hiç kimsenin değil, bütün bir yeryüzünündür onlar, bütün insanlığın göz bebeği. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu, bebeklerin ulusu yok. Bebekler çiçeği insanlığımızın ve geleceğimizin biricik umudu. Çocuğumla tel örgüler konuldu aramıza. 2,5 yaşındaki çocuğumla. Saklanma baba dedi çocuğum.
sitemle, çırpınan bir bakışla ulaşmak istedi bana çocuğu. Hapisteyiz hala, güzün ilk serinlikleri gökyüzü mavi, bulutlar beyaz geçti koca bir yaz. Çocuğumla bir uçurum konuldu aramıza. İki buçuk yaşındaki çocuğumla sevinci nefretten kesin çizgilerle ayıran uçurum çocuğumla. Hapisteyiz hala, güzün ilk serinlikleri gökyüzü mavi, bulutlar beyaz geçti koca bir yaz. Bütün insanları dostun bil, kardeşin bil, kızım. Sevincin ürünüdür insan, nefretini değil, kızım. Zulmün önünde dimdik tut onurunu, sevginin önünde değil, kızım. Zulmün önünde dimdik tut onurunu, sevginin önündeyim, kızım. Bütün insanları dostun bil, kardeşin bil, kızım. Kuşatma altında vermem gerekiyor ömrümü etkileyecek kararları. Kuytu bahçelerde değil, sarsak odalarda yaşıyorum aşkı. En güzel dizeyi buluyorum derken bozuyor düşümü bir klakson sesi. Aklımda hayatım üstüne düşünceler ve pantolonumdaki yağ lekesi. Sırıtkan, sırnaşık bir reklam spotu ekleniyor sonuna duygulu bir filmin. Sevgi yitiriyor anlamını, kaypaklaşıyor kin. Bir çocuk ölüsüyle yan yana yaşıyor içimde gülen çocuk. Katıksız sevinç duymayı ve üzülmeyi artık unuttuk. Gök diye bir şey vardı bir zaman. Sonsuz, engin, mavi. Şimdi sünepe bulutların hasta köpekler gibi gezindiği. Ve dalga kıranlarla zincirlenmiş deniz, gitgide çürüyen bir su olmadı artık. Akıtmada zehrini doğaya, içimizdeki bataklık.
kuşatma altında vermem gerekiyor ömrümü etkileyecek kararları. Fakat hiçbir şey kurutamayacak çorak topraklarda yeşerttiğim aşkı. Kara bir rüzgar. Kara bir rüzgardı üstünde bir yurdun. Kara bir vicdan, kapkara. Esip durdu hışım gibi, tavun gibi, akla düşman aydınlığa. Kara bir rüzgardı, kötücül, zalim, daha doğmadan söndüren tomurcuğu, genç kızın ergenlik düşüne düşman, bebek bakışındaki meraka. Kara bir rüzgardı, kara kalpli, mağaralarda beslenmişti, yarasalardan esinlenmişti, nefretle bilenmişti, hınçla. Kara bir rüzgardı, geçtiği her yerde zehirliyordu iyi ve canlı ne varsa, aydınlık uç vermesin diye o topraklarda bir daha. Kara bir rüzgardı, hiçbir şey daha ölümcül olamazdı ondan. İnsanın sapkınlığıydı çünkü, insan görünümlü, insana düşman. Kara bir rüzgardı, zifir kara, uçurum gibi açılmıştı ağzı, esti üzerinde toplulukların boyun eğmiş yazgıya razı. Kara bir rüzgardı, can alıcı, yedeğinde cellatlar, mezbahalar, cezaevleri, buyruğunda kara büyü, kara ruh, kararmış adalet, elinde ölüm terazisi, cinayet kılıcı. Kara bir rüzgardı, esmekte hala, karanlık saçarak kötülük ve riya, gömmek için iskelet elleriyle bir ülkeyi dönüşsüz karanlığa. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Boynu bükük ay çiçeği, şiirin ve aşkın geleceği. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Dağ rüzgarı, portakal balı, alçak gönüllü, hünerli, sevdalı. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Yazgısı kara yazılmış gelin, kurumuş sütü memelerinin. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, harlı bir ateş gibi derinde yanan, haramilerin elinde bunalan. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, gün görmüş bilge toprağım, Yunus, Pir Sultan ve Nazım. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, bozlak, ağıt, halay ve zeybek, dumanı üstünde ekmek. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, yüzü kırış kırış anam, ağlayanlarım, gülen ayvam. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, asmaların üstünde gün ışığı, en güzel geleceğin yakışığı. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum, zinciri altında kımıldayan, bitecek sanıldığı yerde başlayan. Yaşamak bu yangın yerinde, her gün yeniden ölerek, zalimin elinde tutsak, cahile kurban olarak, yalanla kirlenmiş havada, güçlükle soluk alarak. Savunmak gerçeği çoğu kez, yalnızlığını bilerek. Korkağı, döneyi, suskunu, görüp de öfkeyle dolarak. Toplanır ölü arkadaşlar, her biri bir yerden gelerek, kiminin boynunda ilmeği, kimi kanını silerek. Kucaklıyor beni Metin, altı ok aldırma diyor gülerek. Yaşamak görevdir yangını yerinde, yaşamak insan kalara. Yaşamak görevdir yangın yerinde.
yaşamak insan kalarak. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı, yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten, sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne. Denize saatlerce bakabilir, bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı, sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine. Hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle, bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına, dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın, ırmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.